Zoo siab hnub no cov nkauj muam thiab cov kwv tij sawv daws, kuv zoo siab yuav muaj ib qho lus los rau peb sib cog kawm los yog peb sib cog tham hais tias lub ntsiab kws Tswv Yexus los rau hauv ntiaj teb no yog los ua dab tsi, thiab los ua txoj hauj lwm dab tsi, es seb yuav pab puas tau koj. Es npaj koj lub siab lub sij hawm los peb sib cog kawm. Es qhov no yog ib qho zoo kawg nkaus li, es kuv yuav muab rau peb sib cog kawm rau lwm yav tom ntej. Nej soj qab mus tau. Thiab peb cov tub txib uas xa txoj moo zoo nyob sab hnub tuaj, tuaj qhia qhov tseeb rau nej txhua tus kom nej tau hnov thiab tau mloog, nej thiaj tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Tus Cawm Sab los hauv ntiaj teb, yeej yuav muab tuaj pov tseg, txhua hmo nkhaus nws sab tas tod, nws cov ntshav ntws liab peb ua. Tswv Yexus cov tsam tsim txiaj, cawm tau peb sawv daws txoj sia, tsis muaj leej twg pab tau kuv, kuv thiaj los ntseeg Tswv Yexus, nws muab kuv lub txim pov tseg, nws tsis yuam kuv ib qho nqi. Nyias thiab kuv los txi tsis tau, Yexus tib leeg thiaj pab tau, nws tsis yuam tes nyias tes kuv, nws tau pub kuv ua nplua mias, kuv tsis ntshai plab kuv tau noj, kuv yuam kev nws coj kuv los. Tswv Yexus yog tus nplua nuj, nws muab kuv txhua yam pub kuv, tus Cawm Sab Tswv Yexus. Thaum kuv ncaim ntiaj teb no, thov koj coj kuv txoj hau kev, tsis txhob cia kuv raug kev txom nyem, los zaum ntawm koj sab xis, nrog koj nyob ntev dhawv ib txhis. Zoo siab hnub no kuv muab ib qho Vaj Lug Kub los rau peb sib cog kawm, thiab saib koj tus kheej seb koj ntseeg li cas, es yuav pab puas tau koj txoj kev ntseeg. Tus Tswv Yexus los nws zoo li tus yaj. Es peb nim no peb thiaj tsis tua yaj theej txhoj lawm, vim li cas? Kuv xav muab ib qho lus no qhia rau koj thiab rau kuv, kom peb paub meej tseeb hais tias hnub no peb los ua neeg nyob zoo li cas. Yog li ntawd kuv thiaj muab ib qho lus no los rau peb sib cog kawm, mas yog ib qho zoo kawg nkaus li, cov kwv tij thiab nkauj muam nraug nus. Yog qhov uas peb xav tias yuav tsum tua tsiaj theej txhoj es peb thiaj dim txim, es yuav tsum muab siav pauv siav, mas yog ib qho tseem ceeb heev li. Tus Tswv Yexus los ua raws li Yehauvas Elohim cov lus cog tseg. Muab ib qho lus luv no los qhia rau peb kom peb to taub thiab paub txog txoj lus tseeb uas yuav qhia rau koj. Nyob rau Yauhas tshooj 1 nqe 29 txog 30. Tom qab ntawd Yauhanas pom Yexus taug kev tuaj rau hauv nws, tuaj rau ntawm nws. Nws txawm hais tias, Cia li saib Alohim tus me nyuam yaj uas ris ntiaj teb kev txhaum mus. Nws yog tus uas kuv hais txog tias yuav muaj ib tug los ua kuv qab, ua loj dua kuv, rau qhov nws yeej xub nyob ua ntej kuv lawm. Qhov no yog ib qho qhia rau koj, kom koj paub meej tseeb hais tias Yexus yog tus me nyuam yaj uas yuav los tuag theej peb lub txhoj, mas yog ib qho zoo kawg nkaus li. Es hnub no kuv coj qhov no txoj moo zoo no tuaj qhia rau koj hais tias Yexus los yog los tuag txhiv peb tej kev txhaum. Es nws cov ntshav ntws saum ntoo khaub lig los yog ntoo ntsia tes los ntxuav peb tej kev txhaum. Nws ua tau ntau yam txuj ci tseem ceeb pab rau peb cov ntseeg sawv daws. Es peb thiaj txiav txim siab los ntseeg hais tias tus Tswv Yexus nws tsis yuav tej tsiaj kws muab tua theej txhoj lawm. Es qhov no qhia rau peb txhua tus kom peb paub meej tseeb hais tias tus Tswv Yexus los rau lub ntiaj teb no yog nws los hlub thiab los cawm koj thiab los cawm kuv kom peb dim ntawm txoj kev txhaum. Es txoj kev txhaum yuav tsis muaj feem xyuam kav peb ntxiv lawm. Ib qho no yog qhov tseem ceeb heev es kuv muab tshaj tawm tuaj qhia rau koj, tus uas nyob tom vaj tom tsev, tus uas twb ntseeg lawm los tus tsis tau ntseeg. Yog li ntawd Yexus tuag txhiv nej, es nej yuav tsum los ntseeg nej thiaj tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Ntxiv mus nyob rau Yauhas tshooj 6 nqe 43, tus Tswv Yexus hais ntxiv li no tias, Yexus teb lawv tias, tsis txhob sib ywm kiag li. Tsis muaj leej twg los cuag kuv tau kuv, tsuas yog Anpaj uas txib kuv los rub nws los xwb thiaj yuav tsa tus ntawd ciaj sia sawv rov qab los rau hnub kawg. Muaj lus sau cia rau hauv cov cev lus thooj ntawd hais tias, Yehauvas yuav qhuab qhia lawv txhua tus, txhua tus uas tau mloog thiab tau kawm paub Anpaj kuj los cuag kuv. Qhov no qhia hais tias tus kws Yehauvas xaiv lawm tus ntawd yeej yuav los cuag Yexus, es Yexus los cawm peb, los txhiv peb. Es tus uas lees ntawm nws lub qhov ncauj lawm tus ntawd yuav los tau txoj sia, yuav los tau txoj sia ntev dhawv ib txhis tus kwv tij. Es hnub no kuv qhia rau koj, tus uas tseem tsis tau ntseeg, tus uas twb ntseeg lawm, es tus Tswv Yexus ntawd tuag theej koj lub txhoj, txhiv koj lub txim kev txhaum ntawm txoj kev tuag uas nkauj iab thiab nraug oo uas noj tsob txiv uas txawj tuag ntawd. Qhov no qhia rau koj kom koj paub koj tus kheej hais tias peb yog neeg txhaum. Qhov tseem ceeb tshaj plaws li, 54 hais ntxiv no, tus uas noj kuv cev nqaij thiab haus kuv cov ntshav, mas tau txoj sia ib txhis tsis kawg, thiab kuv yuav tsa nws ciaj sia sawv rau hnub kawg. Rau qhov kuv cev nqaij yog qhov tseem mov, thiab cov uas ntshav yog cov tseem dej haus. 56 ntxiv thiab, tus uas noj kuv cev nqaij thiab haus kuv cov ntshav, tus ntawd nyob hauv kuv thiab kuv kuj nyob hauv nws. 57 mas qhov tseem ceeb tshaj plaws, Anpaj uas muaj txoj sia nyob ib txhis txib kuv los, thiab kuv muaj txoj sia vim yog muaj Anpaj. Tus uas noj kuv cev nqaij yuav muaj txoj sia nyob nrog kuv. Nov yog cov mov uas nqis saum ntuj ceeb tsheej los, los yog ntuj tshiab los yog nuj Yeluxalees los. Tsis thooj li tej mov uas poj koob yawm koob noj, xws li tej mov ma nas thaum uas lawv noj tom tiaj nrag suab puam, thiab lawv tuag tas lawm. Tus uas noj cov mov no yuav muaj txoj sia nyob mus ib txhis tsis kawg. Nqe no ib qho tseem ceeb heev rau koj li tus kwv tij los yog tus nkauj muam, qhia rau peb hais tias qhov Yexus hais li no yog txhais li cas? Nws hais thaum nws sawv qhov tuag los lawm, tsis muaj ib yam dab tsi yuav kav tau nws ntxiv li lawm. Txoj kev tuag yuav kav tsis tau nws. Es hnub no kuv tuaj qhia rau koj hais tias hnub uas koj los ntseeg tus Tswv Yexus lawm, koj los noj nws rooj mov, hnub ntawd koj yuav tsis tuag lawm. Hnub uas nws los tsa koj, thiab yog Leej Txiv Yehauvas xaiv koj lawm, koj yuav tsis poob thiab yuav tsis ploj mus li, es koj yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis li. Es qhov no Yexus ua ib qho qauv no qhia rau koj tias qhov uas nws tuag saum ntoo ntsiab tes yog txhiv koj lub txim. Vim rau qhov peb yog neeg txhaum xwb. Koj muab saib koj lub neej yav tag los, koj ua tsis tau ib yam dab tsi li, ua yam no los puas yam tod. Tiam sis koj tau tej nyiaj tej kub mas ntau kawg li yom, tab sis koj nqhis dej na, koj tshaib plab yuav noj. Qhov no qhia tias tej nyiaj tej kub ntawd tsuas pab tau peb ib nyuag ntu xwb. Es peb yuav ua li cas? Tej nyiaj tej kub ntawd los txawj ploj txawj tas mus, yuav txawj mus them peb tej nuj tej nqis ntawm sab nqaij tawv, tsis tau yuav ntawm sab txoj kev tuag na. Txoj kev tuag tsis muaj leej twg txhiv tau yom. Txawm yog peb noj tej zaub tej mov no los peb yuav tuag. Es tus Tswv Yexus hais li no yog nws los cawm koj, qhia hais tias kuv los tuag txhiv koj. Es Yauxej thiaj tias no yog Elohim Vajtswv ntuj Yehauvas tus me nyuam yaj uas yuav los txhiv neeg lub txim, kom neeg dim ntawm txoj kev txhaum. Lub txim ntawm txoj kev txhaum yog kev tuag. Es qhov no qhia rau koj, tus uas tsis tau ntseeg thiab tus uas twb ntseeg lawm, txhawb koj txoj kev ntseeg ntxiv, kom koj yuav muaj txoj kev ntseeg lawm yav tom ntej. Qhov no yog ib qho tseem ceeb heev li. Es tus kwv tij, yog peb tsis noj Yexus lub cev thiab haus nws cov dej los yog cov ntshav ntawd, peb tsis ciaj sia li. Txog hnub nws los nws yuav tsis tsa peb sawv. Es thaum nws los nrog huab nrog cua thiab nrog cov tim tswv thiab nrog Leej Txiv Yehauvas lub hwj chim uas ci ntsa iab los no yom, qhov no qhia rau peb txhua tus hais tias hnub ntawd koj thiab kuv, peb yuav tau pom nws tis ntsej tis muag. Qhov no qhia rau koj kom koj paub meej tseeb, yog ib qho zoo heev li. Es hnub no kuv muab ib qho no los qhia kom peb paub, peb kawm, peb ntseeg lawm peb thiaj tau txoj sia ntev tsawv mus ib txhis. Rau qhov muaj ntau tug cawm seej los rau hauv ntiaj teb tiam sis cov ntawd txhiv tsis tau peb txoj kev txhaum, tuag tsis theej peb lub txhoj yom. Ntxiv mus nyob rau Yauhas tshooj 8, mas nws hais ntxiv li no thiab. Tshooj 8 nqe 34, Yexus teb lawv tias, Amees, amees, kuv hais rau nej tias txhua tus uas ua txhaum kuj ua kev txhaum tus qhev. Tus qhev tsis nyob hauv lub tsev mus ib txhis, tsuas yog tus uas tub los yog npees thiaj nyob mus ib txhis. Vim li no, yog tus tub tso nej dim dawb, nej yuav tau dim dawb dawb tiag tiag li. Peb yog cov uas los zoo li tus qhev, tiam sis Tswv Yexus zoo li tus uas tswv tsev ntawd na. Es yog nws yuav tso koj dim mas koj thiaj dim, yog nws tsis tso koj dim ces koj yeej ua nws qhev kom txog hnub tuag li no na. Ces Tswv Yexus thiaj li tias, kuv yog tus yaj uas yuav txhiv nej kom nej dim ntawm nej lub txim mus. Es qhov no yog ib qho zoo kawg nkaus li cov nkauj muam thiab nraug nus. Nws muab nws txoj sia los txhiv koj. Yog koj yog ib tug tub qhe los nyob ntawm txoj kev txhaum, yog Yexus tsis tias, Txiv, hnub no kuv tso tus no dim, ces koj thiaj dim. Es lub ntsiab lus hnub no, Yexus yog tus yaj uas los tuag txhiv peb. Qhov no hais meej kawg nkaus li. Vim li no, yog tus tub los yog npeeg tso nej dim dawb, nej yuav tau dim dawb dawb tiag tiag li. Qhov no qhia meej kom peb kawm thiab to taub hais tias yog Tswv Yexus tsis tso koj thiab kuv dim, ces peb tsis dim ib zaug li. Vim rau qhov txoj kev txhaum ntawd yeej tswj kav peb, es tus Tswv Yexus no los tuag daws txoj kev txhaum no, es koj yuav ntseeg ces koj thiaj tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Es qhov no yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus li peb cov kwv tij thiab nkauj muam uas ntseeg. Yog hnub no nej hnov txoj lus tseeb kwv tij qhia no rau koj lawm, yuav pab cawm tau koj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis tsis kawg li. Es kuv zoo siab tuaj qhia rau koj, tus uas nyob tom vaj nyob tom tsev, tus uas tseem ua teb, tus uas raug kev txom nyem, tus uas raug dab tsi txom, es hmo ntuj koj dab los muab koj tsuam los yog tsog los muab koj tsuam na, nco ntsoov ntawm Yexus lub npe, nej thiaj tau kev dim txim. Rau qhov tus Tswv Yexus yog tus nyob mus ib txhis lawm, es nws los tuag saum ntoo ntsia tes txhiv koj lub txim, kom koj dim ntawm txoj kev txhaum, es koj thiaj yuav tsis tuag ntxiv li lawm. Es qhov no zoo siab kawg nkaus li. Peb cov uas ntseeg, peb thiaj txaus siab tso tej kev dab ntawd tseg, tso tej qub kev pe neeb pe yaig ntawd tseg lawm, peb thiaj los ntseeg tus Tswv Yexus. Vim rau qhov nws los tuag txhiv tej tsiaj uas peb ua neeb ua yaig ntawd, yuav tsum tua tus tsiaj ntawd mus txhiv peb tus ntsuj plig no. Es hnub no kuv zoo siab tuaj qhia rau nej txhua tus, vam thiab cia siab tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Zoo siab tau ntsib nej li no xwb, thiab cia siab hais tias nej yuav kawm txoj lus tseeb yuav cawm tau nej, tsis muaj lwm txoj kev rau nej tau lawm. Tus Tswv Yexus hais ntxiv nyob rau Yauhas tshooj 14 tias, kuv yog txoj kev, thiab kuv yog txoj sia. Tus uas los cuag kuv lawm, kuv yuav coj nws mus nrog kuv nyob. Kuv nyob qhov twg nej yuav nyob qhov ntawd. Es txhua tus hnub no kuv qhia rau nej, nej hnov lawm, tus ntsuj plig tseeb uas hais txog Yexus thiab ua tim khawv txog Yexus ntawd tuaj qhia rau koj lawm. Koj yuav tsum ntseeg ib txhis txog hnub uas koj txoj sia tu lawm. Thaum Yexus los, Yexus thiaj tsa koj tus ntsuj plig sawv thiaj mus nrog nws nyob lub ntuj tshiab teb tshiab, los yog lub ntuj ceeb tsheej kws ci ntsa iab, kws xuas nyiaj xuas kub pua xwb. Es zoo siab tuaj ntsib nej li no. Cia siab hais tias koj yuav ntsib tus Tswv Yexus tom ntej no los ntawm Leej Txiv Yehauvas thiab tus Ntsuj Plig Dawb Huv thiab tus Tswv Yexus lub npe zoo. Nyob zoo nej ib tsoom kwv tij neej tsa.